Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umu Al-Fatih Ensiklopedia Islam Dunia kembali menyajikan berita-berita Islam dunia. Semoga semakin menambah ilmu pengetahuan tentang Islam bagi Anda semua. Dan jangan lupa klik subscribe dan notifikasi tombol lonceng agar selalu mendapatkan update terbaru dari channel ini. Strange sounds are being heard around the world. Fenomena suara trompet yang terjadi sejak tahun 2011 silam di beberapa negara tentunya membuat geger dunia. Apalagi baru-baru ini suara trompet misterius itu kembali berdengung-dengung di kota Jerman pada bulan April 2015. Banyak orang yang menghubung-hubungkannya dengan misteri hari kiamat. Namun, seorang ilmuwan bernama Elchin Halilov berkata lain. Dia mengungkapkan bahwa suara trompet yang memekakkan telinga tersebut hanya sebagian kecil yang bisa diterima manusia. Sebenarnya suara tersebut begitu besar gelombangnya, namun terletak dalam kisaran infrasonik sekitar 20 hingga 100 Hz, sehingga tidak bisa didengar manusia. Gelombang suara tersebut terbentuk di bagian atas atmosfer, ionosfer tepatnya. Dalam geofisika disebut sebagai gelombang akustik gravitasi. Tutur Halilov seperti dilansir dari SOT.net Selasa 26 Mei. Ada cukup banyak penyebab gelombang suara itu terbentuk. Di antaranya karena letusan gunung berapi, angin topan, badai, tsunami, dan lain-lain. Sementara salah satu ilmuwan geofisika dari Universitas Oklahoma, David Deming, punya pendapat berbeda. Menurutnya gelombang suara tersebut memiliki kekuatan yang amat besar sehingga mampu mencakup transmisi telepon dari pesawat udara milik Amerika Serikat. Sedangkan NASA menyebut suara misterius ini terjadi karena bumi memiliki emisi radio alami di mana manusia dapat mendengar suara-suara aneh yang datang dari planet kita sendiri. Suara tersebut bisa saja terjadi akibat petir maupun gempa bumi. Orang-orang dari berbagai belahan dunia sempat heboh, kebingungan, sekaligus dibikin merinding saat mendengar suara yang diyakini mirip seperti suara trompet. Suara yang memekakkan telinga tersebut terdengar datang dari lokasi yang tidak diketahui di langit. Setidaknya ada 4 negara yang mendengar suara aneh dari langit, yakni Amerika Serikat, Australia, Kanada, dan Jerman. Warga yang mampu mendengar suara ini mengupload hasil rekaman mereka ke situs YouTube. Meski diupload dengan judul yang berbeda-beda, tapi suara yang terdengar memang mirip antara satu negara dengan negara lainnya. Di tahun-tahun sebelumnya, sejumlah negara memang sudah memperlihatkan kondisi serupa dengan memperlihatkan suara-suara misterius, seperti di Australia pernah juga terjadi sekitar tahun 2012. Dalam video terbaru tentang suara ini, diambil tanggal 4 April tahun 2015 di salah satu kota di Jerman. Video ini diunggah oleh warga Kanada bernama Kimberly Wookie. Dia mengaku dibangunkan oleh suara keras, yang ia tahu ia telah mendengar sebelumnya. Dia berkata bahwa dia pergi untuk melihat anaknya yang juga ketakutan oleh suara. Menurut penjelasan NASA yang menjawab dari sudut ilmiah, kebisingan suara tersebut datang dari planet bumi sendiri. Mereka menyebut seperti suara latar di acara musik. Seperti itulah gambaran suara tersebut. Fenomena ini seperti emisi suara pada bumi dan sebetulnya sering terjadi, namun hanya saja manusia tak menyadarinya. Waktu kecil kita diajari nama-nama 10 malaikat berikut tugasnya. Di antara 10 malaikat itu, ada malaikat Israfil yang diberi tugas meniup sangkakala pada hari kiamat. Mungkin sekarang kita bertanya, apakah malaikat Israfil sekarang menganggur karena hari kiamat belum datang? Ternyata menurut Imam Abdurrahim bin Ahmad dalam kitab Syarah Daqaiqul Akhbar, ada beberapa tugas yang diemban malaikat Israfil sebelum kiamat datang. Sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu mengatakan,
bahwa sesungguhnya malaikat Israfil alaihi salam memohon kepada Allah agar diberikan kekuatan 7 langit. Maka Allah mengabulkan permohonan malaikat Israfil alaihi salam dengan memberikan kekuatan 7 bumi. Kemudian Allah memberikan kekuatan angin, kemudian Allah memberikan kekuatan gunung, kemudian Allah memberikan kekuatan sesuatu yang berat, kemudian Allah memberikan kekuatan hewan buas. Artinya malaikat Israfil itu ditugaskan Allah mengayomi makhluk dan alam semesta yang disebutkan di atas. Selain itu, malaikat Israfil ditugasi menemani malaikat-malaikat lain yang selalu bertasbih kepada Allah. Hal ini dapat dimaklumi bahwa malaikat itu tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Malaikat selalu patuh terhadap perintah Allah. Konon malaikat Israfil alaihi salam pernah melihat neraka jahanam 3 kali dalam 24 jam atau sehari semalam. Dan setelah itu ia merendahkan diri kepada Allah dan menangis sejadi-jadinya dengan meneteskan air mata. Seandainya Allah tidak menahan air mata malaikat Israfil, maka bumi ini akan dipenuhi dengan air matanya seperti banjir bandang yang pernah terjadi pada masa Nabi Nuh alaihi salam. Diceritakan pula, karena besarnya wujud asli malaikat Israfil, air laut dan air sungai yang disatukan itu hanya membasahi kepala malaikat Israfil. Wallahu a'lam. Dari berbagai sumber, salah satunya Al-Quran Karim, malaikat Israfil alaihi salam hanya akan meniup sangkakala sebanyak 3 kali saja. Tetapi efek dari tiupan itu niscaya akan menimbulkan bencana luar biasa. Dahsyatnya tsunami menghantam Aceh beberapa tahun silam, belum seberapa dibanding dengan hebatnya bencana yang ditimbulkan oleh tiupan sangkakala malaikat Israfil alaihi salam. Coba lihat saja, pada tiupan pertama akan membuat alam semesta berikut isinya terkejut dan ketakutan. Dan ingatlah hari ketika ditiup sangkakala, maka terkejutlah ketakutan segala yang ada di langit dan segala yang di bumi. Quran Surat An-Naml ayat 87. Tiupan pertama sangkakala oleh malaikat Israfil alaihi salam ini sesungguhnya hanya sekedar peringatan dini, tetapi akan memberikan dampak luar biasa, yakni berupa huru-hara dan kegoncangan hebat di sana-sini. Selesai memberikan peringatan dini kepada alam semesta berikut dengan penghuninya, malaikat Israfil alaihi salam kembali meniup sangkakala untuk kedua kali. Dampak yang luar biasa pun terjadi. Semua penghuni alam semesta mati, kecuali mereka yang dikehendaki Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk tetap hidup. Tiupan trompet malaikat Israfil alaihi salam kedua inilah yang kita kenal sebagai kiamat kubro atau kiamat agung atau besar. Setelah semua makhluk di alam semesta ini musnah, giliran malaikat Izrail alaihi salam ditugaskan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk berturut-turut mencabut nyawa malaikat Jibril alaihi salam, malaikat Mikail alaihi salam, dan terakhir malaikat Israfil alaihi salam. Saat itulah tidak ada satu makhluk ciptaannya yang berkeliaran di jagat semesta maupun di langit. Masa kekosongan ini, menurut para ahli kitab akan berlangsung selama 40 tahun lamanya. Diukur berdasarkan hisab yang dibuat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan berdasar para kalender hitungan manusia. Pada saat itu pula Allah Subhanahu wa Ta'ala menantang manusia-manusia sombong dan angkuh. Akulah raja, maka di manakah para raja dan semua orang yang sombong dan takabur? Yang ternyata tidak ada satupun manusia yang lolos dari kiamat kubra. Nah pemirsa, inilah akhir kebersamaan kita. Mohon maaf jika dalam tayangan ini ada tayangan gambar dan narasi yang menyinggung hati. Semoga tayangan ini bisa menjadi hikmah dan ibrah bagi kita semua.